Yewo nɔvi lɔlɔtɔwo, be míle akpe dam na Mawu be egave mía nu ale be egatsɔ ŋkeke nyui ya tsɔ ke mí si ke nye wetri ya ƒe ŋkeke gbãtɔ ya. Edzɔ dzi nam be manɔ miaƒe ŋkume le gaƒoƒo ya me eye míawo katã míagase egbe si ke Mawu gatsɔ le asi dam na mí le egbe ƒe ŋkekea hã me. Aleluya. Nɔviwo, medo gbe na mi eye medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ee, edzidzi la, ee, míesubɔna Mawu eye ne míle Mawu subɔm la, míaƒe mɔkpɔkpɔ nye bena Mawu neɖe eɖokui fia le míaƒe agbe me alo nawɔ dzesiwo le mía ŋu hena nyui. Elabe yeƒe nyanyui si ke wòtsɔa na mí la, etsɔnɛ na mí bena enya newɔ mí nyuie ne woakpɔ Mawu ƒe dzesi le mía ŋuti. Míele akpe dam ɖe esia ta. Vɔ le gaƒoƒo ya mea, Mawu be magblɔ nya ɖe na wò. Aƒetɔ ƒe gbe ɖe ɖi na míawo katã egbe. Elabe edzidzi la, mínɔa Mawua subɔm vɔa, nu ɖewo va nana be nu siwo míle mɔ kpɔm na be Mawu newɔ na mí la, wometɔ vaa eme le gaƒoƒo ke me ye míle alo gaƒome kee mídi be neva eme le o. Mawu aɖo game da ɖi ne nuwo katã. Gake ga ɖewo me hã la, míawoe nana be wòtsina megbe. Ate ŋu na be wò ŋugbedodo atsi megbe. Vɔ nenye be eva ke ɖe nyateƒea ŋu alo ke ɖe nu ke ta wòtsi megbe ɖo la, eɖo la trɔ ɖe Mawu ŋuti kaba eye Mawu hã natrɔ ɖe ŋuwò be nate ŋu wɔ ŋugbedodoa dzi na yeƒe ŋutikɔkɔe. E, nya si ke Mawu le Aƒetɔ le tsɔtsɔ na mí le egbe ƒe ŋkekea me nye bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míayi ɖe Biblia me. Aƒetɔ le gbɔgblɔ na mí bena, mígblɔ enya sesẽwo ɖe ye ŋu. Aƒetɔ le gbɔgblɔ na wo bena, egblɔ nya sesẽwo ɖe ye ŋu. Enya siwo medze be nàgblɔ o la, ègblɔe ɖe Aƒetɔ ŋu. Nu siwo medze be nàsusu o la, èsusui ɖe wò Mawu ke subɔ ale ŋu. Eye ame ɖe la bia be, nu kae nye nuawo? Ɛɛ, zi geɖe la, ame geɖewo metɔ sena gɔme o alo metɔ nyanɛ o. Ne Mawu meɖee fia wò la, mate ŋu anyɛ o. Vɔ ne be leke Mawu via mía nu wòlɔ̃ mía ta la, edi be yeaɖe esia fia mí le egbe ƒe ŋkekea hã me. Ne eƒe ŋugbe kee wòdo ɖe eƒe game dzi la, ne wòate ŋu va eme nenye be ese egɔme ye trɔ ɖe Mawu ŋuti egbe ɖeka. Aleluya. Míeda akpe na Mawu ɖe ta. Ne míxlẽ nu le Malasi ƒe agbalẽ etametɔ, Malasi chapitre 3, chapitre 3 alo chapter 3 in English, Alléluia. Eye míaxlẽ tso kpukpui wuietɔ̃ heyi ɖe kpukpui wuienyia me. Afi ma míxlẽ le bena, Migblɔ nya sesẽwo ɖe eŋunye, Aƒetɔ ye gblɔe. Menye enyee le gblɔm o, ke Aƒetɔ ŋutɔ le gbɔgblɔ be, míawo abe Kristotɔwo ene la, mígblɔ nya sesẽ ɖe ye ŋu. Mígblɔ nya ɖewo tsɔ tsi tre ɖe ye ŋu. Ke mí meɖo la gblɔ o. Nya kae nègblɔ, nɔvinye? Nya kae megblɔ? Nya kae mígblɔ? Xexlẽa gblɔ na bena, miegblɔ nya sesẽwo ɖe ɖe eŋunye. Aƒetɔ ye gblɔe. Eye mie miebia be, nya kae míegblɔ ɖe ŋuwò? Aleluya. Ke Aƒetɔ le gbɔgblɔ nam ewò gaƒoƒo ya me be ɖe egblɔ nya sesẽ ɖe ɖe ye ŋu. Egblɔ nya ke medze be nàgblɔ ɖe ye ŋu ataŋkɔe ye ke nye ƒomea ŋu o. Alo abe ale si ke nye Mawu nɔ ye le yɔyɔm gbe sia gbe la, medze bena ewò nàgblɔ nya ɖe ke atsi tre ɖe Mawu ŋuti o. Nɔvinye, ele nya sema? Mawu kpɔ be egblɔ egblɔa nya ɖe alo ye megblɔe le wo susu me megblɔe le nu me hã o la, esusunɛ le wo dzi me. Enɔna ta etame na wò eye enɔa gbɔgblɔ na ɖokuiwò le enɔa biabiawo biam ɖokuiwò gbe sia gbe. Gake egbe la, Aƒetɔ di be yeaɖe nu si ke eye nye gbegblẽ alo si ke nye enya sesẽ kee nègblɔ ɖe Aƒetɔ ŋu kee ɖewohĩ mènya o. Ɖewohĩ mènya o. Aleluya. Vɔ egblɔnɛ, esusunɛ, evana tame na wò eye buna ŋuti kpɔ. Vɔ Aƒetɔ be meganɔ nenema ke o, elabe yeƒe game ke wòɖo be yeayra wò la, esubɔ. Eye Aƒetɔ di be nàtrɔ ɖe ye ŋu ne yeayra wò le gaƒoƒoa nu pɛpɛpɛpɛ. Aleluya. Eye dzidzɔ gã aɖe na nye kpli wò be Aƒetɔ ye le le mía mía ye subɔlawo he ɖe eɖokui ŋuti nenema. Nenema etɔ nyui le na mí ma. Ebia be nya ka ye nya sesẽ ye gblɔ mahã? Biblia xlẽ mi le. Biblia gblɔ na mi bena, migblɔ bena evi ɖeka yekpɔna le Mawu subɔsubɔ me mahã. Migblɔ be viɖe aɖeke mele Mawu subɔsubɔ me o. Nɔvinye, ele Mawu subɔm. Ele Mawu subɔm gbe sia gbe. Eye leke nuwo le yiyi ɖo alo leke di be nuwo ne yi ɖo la, womele yi ɖo nenema o. Ye va na yi va bia ɖokuiwò se be ɖe o. Oh, eye ke le Mawu subɔm ɖe, enu ka ta ye nuwo le yi na ye basabasa leke o? Nu ka ta ye nuwo leke di be nuwo ne yi ɖo womele yi ɖe nenema o? Nɔvinye, ɖo to nàse nya ya nyuie. Aleluya. Nya siwo nye nya sesẽ siwo nègblɔ alo nèsusu alo le dzi me na wò alo ne ya yi ɖe gbedoɖaƒe èbiana nya siawo aƒetɔ èbiana nya siawo le wò gbedodoɖa me. Ke menye be nàgblɔ kura o. Elabena edze si etɔwò ƒe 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 ŋusẽ dɔ ke wowɔna. Mawue ma. Ye enye nenema xɔe dzi se la, enya siawo la, meɖo la gblɔ wo o. Enya siawoe nye kawo? Biblia gbugbɔ na mi le eh, Malasi ƒe agbalẽa me bena, Miegblɔ nya sesẽwo ɖe ŋunye, Aƒetɔ ye gblɔe. Eye mibia be, Nya kae míegblɔ ɖe ŋuwò mahã? Miegblɔ be, Viɖe aɖeke mele mawusubɔsubɔ me o, eye viɖe viɖe kae wònye be mía míeléa eƒe ɖoɖowo me ɖe asi eye míeléa blanui nɔa yiyim le aʋakɔ ƒe le amewo dome o? Aʋakɔ ƒe Aƒetɔ lae gblɔe. Aleluya. Nɔvinye, ele nya sema? Enya si ke nègblɔ enye be ɖe nɔvi, leke ye ke nye Kristotɔ eye ye le Mawu subɔm aleke wòdze be yeasubɔe ɖo? Yeyia gbedoɖaƒe aleke dze be yeayi gbedoɖaƒe ɖo? Yeyɔa Aƒetɔa ƒe ŋkɔ ale si ke wòdze be yeayɔe ɖo? Vɔ nu ka ta ye Aƒetɔ mele nua wɔ na ye ɖe game dzi o mahã? Eye tete nususu yawo va lãme na wò, wova wò susu me. Nɔvinye, egblɔ be yeva kpɔ be viɖe ɖeke mele mawusubɔsubɔ me o. Nenema susui ma. Egblɔ be viɖe aɖeke mele be yeaɖo yealé eƒe ɖoɖowo me ɖe asi o. Eƒe ɖoɖowo ɖe asi eye míeléa blanui nɔa yiyim le aʋakɔ ƒe aƒetɔ ta. Ebe ke si ke nye Mawu subɔla vɔ̃ɖi. Nu ka ta ye yia eye gbanye ame nublanuitɔ anɔ yiyim le Mawu kele subɔsubɔ ta o? Nu mae mi le mi gblɔna edzidzi. Ke egblɔ be gake fiafi fiafiwo la kple adzodalawo enu le dzi dze na wo. Woyɔ be dzidzɔtɔwo. Ame siawo hã la nu dzea dzi na wo abe leke Biblia gblɔ ene. Gake fifia míele dadalawo yɔm be dzidzɔtɔwo. Míkpɔa dadalawo be dzidzɔtɔwo le dzidzɔ kpɔm togbɔ be wole nu baɖa wɔm gakea woawo le dzidzɔ kpɔm. Susu ma ye le asiwò ye nèle gbɔgblɔm na Aƒetɔ ye nye nya sesẽ ke gblɔm nèle. Be leke ame vɔ̃ɖiwo ya etɔ le wo dzi dzɔ na wo leke o. Leke adzodalawo Ame siwo le ame tem ɖe to, ame siwo le nu gblẽm le wo haviwo ŋuti, ame siwo le vɔ dim na wo haviwo. Nu ka ta wotɔ le nyonyom leke o? Ye ye ke nye Mawu tɔ ɖe ye nuwo le yi nɛ basabasa lekea? Nɔvinye, meɖo la gblɔ nene o. Elabena Mawu ke li etsɔ la ye koe gali egbea. Ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔetɔ ɖe wònye. Mègakpɔe be ame vɔ̃ɖiwo ele dzi dze na ame vɔ̃ɖiwo ta ye nàgblɔ nya sesẽ ya ɖe Mawu ŋuti o. Ye nàgblɔ nya maɖinya ɖe Mawu ŋuti o. Elabe ne ègblɔ nya siawo tɔŋgbe la, nɔvinye, ke ègblɔ nya sesẽ Enya maɖinya tsɔ tsi tre ɖe Mawu ŋuti. Vɔ edze si Mawua nyuie be Mawu dzɔdzɔetɔ, dzɔdzɔetɔ ye wònye. Ewɔa nu dzɔdzɔe eye naneke medo viviti le eme o. Xɔse ɖo le asiwò be nya yawo la, magblɔe o. Be nya yawo la, womava susu me na wò o. Nɔvinye, ke boŋ ala xɔ Mawu dzi se bliboe. Haleluya. Ame mawo wole yiyim nye adzodalawo nye enu siwo ame te ɖe anyitɔwo gakea naneke medzɔna ɖe wo dzi o. Wogblɔna gɔ̃ hã be Mawu meli o. Nene agblɔe ma. Be ame mawo ya wogblɔna be Mawu meli o. Vɔ kpɔe ke nu le dzi dze na wo ɖa. Kpɔ leke wole fain ɖa. Ke ye ke le Mawua subɔm. Ne kpɔ leke ya ye le yiyim, ele ele nublanui me le yiyim ɖa. Ele nya yawo gblɔm. Enya siawo nye nya siwo nye enya ƒeƒe. Enya si ke wonye nya sesẽwo ye migblɔna ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu. Medze be míagblɔ nya siawo o. Mí ame dzɔdzɔewo la, míenya Aƒetɔa ƒe dzɔdzɔenyenye. Mí ame siwo kpɔ ɖeɖe la, míenya Aƒetɔa ƒe ɖeɖedɔ si wòwɔ na mí. Nenye be ame vɔ̃ɖiwo enu le dzi dze na wo, nenye be ame siwo nye adzodalawo, ameteɖeanyitɔwo, busutɔwo, vɔ̃ɖitɔwo nu le dzi dze na wo la, mègakpɔ wo gbɔ o. Elabe Biblia gblɔ na mí bena, madidi o la, o, woƒe numɔ katã maganɔ anyi o, eye woabu gbidii. Ʋɔnudrɔ̃ŋkeke gbɔna ɖe esiawo katã me. Nɔvinye, eya ta medi be nàse nya ya, ne nàse egɔme be Aƒetɔ megblẽ wò ɖi o. Aƒetɔ megblẽ wò ɖi o. Ayra wò godoo. Ɖo ŋu ɖe eŋu eye nàka ɖe eƒe ŋugbedodo dzi. Ne mègagblɔ nya aɖeke nye nya sesẽ atsi tre ɖe Aƒetɔ wò ŋu, ke nye Mawu ŋuti akpɔ gbeɖe o. Ke boŋ nu kae dze be nàwɔ? Edze be nànɔ kafum ɣesiaɣi le nɔnɔme ɖe kpekpe me ke tom nèle, elabe ele nyanya me nɛ. Ne ènye nuteƒewɔla le eƒe ku me ko la, ne ènɔ agbe ɖe eƒe ɖoɖowo nu ale si ke wòdze ɖo ko la, ke nàkpɔ mɔ nɛ ayra wò godoo. Mawu ye wònye. Nɔvinye, eya ta mí ame siwo nye ame dzɔdzɔewo la, edze bena míaƒo ƒu ɖe du, aƒo ƒu ɖe du asubɔ Mawu le Mawu vɔvɔ̃ me blibo bena Mawu ƒe ŋugbe ke wòdo ɖe míaƒe agbe ŋu la nava eme na mí kokoko na ye ŋutɔ ƒe kafukafu. Aleluya. Ele vevie na mí. Aleluya. Ne míle kpukpui wuiadea me gblɔ be ɣemaɣi la, Aƒetɔ vɔ̃lawo ƒo nu kple wo nɔewo. Praise the Lord. Nenye be ame aɖewo le gbɔgblɔm ne la vɔ Aƒetɔ vɔ̃lawo ɖe la, woɖo la ƒo kpli. Kple wo nɔnɔewo aƒo nu kple wo nɔnɔewo abe leke mele nu ƒom na wò fifi nene. Bena míaƒo kpli aƒo nu ƒo ne mía nɔnɔewo. Amen. Ale bena, oh, míagblɔ nya ɖe. Ɣemaɣi la, aƒetɔ vɔ̃lawo ƒo nu kple wo nɔewo. Ame sia ame kple ehavi eye aƒetɔ ɖo to see. Aleluya. Edze be gaƒoƒo ya me la, nàtrɔ ɖe aƒetɔ ŋu eye wò ke nye ame dzɔdzɔe, wò ame si ke wɔa nuteƒe, wò si ke vɔ̃a Mawu la, edze be nàkpe ta ku ame siwo tutu hã vɔ̃nɛ. Togbɔ be èle enu, enu ɖewo me tom gake la, mègagbɔ afi ma o. Ke kpɔ Aƒetɔ ƒe ŋugbedodoa dzi. Ɖo ŋu ɖe Aƒetɔ ŋu le ɣeyiɣi sesẽ yawo me eye nàtrɔ ɖe eŋu elabena magblẽ wò ɖi o. Eye ke ye ne mi mi ƒo ƒu nenema la, Aƒetɔ la see. Mi ame dzɔdzɔ ne mi ƒo ƒu la, ye mi do gbe ɖa bena nu siwo vɔvɔ do na mi ta ye mi gblɔ busunya ɖe Mawu ŋuti la, Mawu nekpe ɖe mia ŋuti bena vɔvɔ mawo na naɖu wo dzi na mi ne miatrɔ ɖe Mawu ŋu ne Mawua nase miaƒe gbedodoɖa. Elabena eŋlɔ mía ame dzɔdzɔewo ƒe ŋkɔ ɖe eƒe agbalẽ kɔkɔe la me. Eya ta wògblɔ be eye Aƒetɔ na woŋlɔ ŋkuɖodzigbalẽ le eŋkume tso e, e, tso evɔwɔlawo kple ame dzɔdzɔe ame ame siwo dea ŋugble le eƒe ŋkɔ ŋu la ŋu. Woʋu agbalẽa. Ele sigbe enuwu ƒe ɣeyiɣia ene, ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ɣeyiɣia ene eye woʋu agbalẽa la, wokpɔ ame dzɔdzɔ ƒe ŋkɔ le eme. Aleluya. Praise the Lord. Aleluya. Eye aʋakɔwo ƒe aƒetɔ be woazu tɔnye. Eye ne etrɔ ɖe ŋu la, latrɔ zi etɔ̃. Aʋakɔ ƒe aƒetɔ be la, woatrɔ zi etɔ̃. Ame dzɔdzɔewo siwo dea ŋugble le eƒe nya la ŋu ezã kple keli la, woʋu agbalẽa, woƒe ŋkɔ le eme. Woawoe latrɔ ɖe ye ŋu. Woazu etɔ̃ kple woazu etɔ̃. Aleluya. Le gbe le gbe si gbe mawɔ wo wòanye woanye nye nunɔ nunɔamesi tɔxɛ. Mawue wɔna mí mítrɔna zi eƒe nunɔamesi tɔxɛ. Ne eɖo ŋu ɖe eŋuti ko la, awɔ atrɔ zi eƒe ame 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 tɔxɛ. Eye egblɔ be nye dɔme atrɔ ɖe wo ŋu. Haleluya. Ne etrɔ ɖe Mawu ko eƒe dɔme la trɔ ɖe ŋuwò. Abe ale si ko ŋutsu ƒe dɔme trɔna ɖe via si subɔnɛ la subɔnɛ la ŋu ene. Aleluya! Mawu ƒe dɔme la trɔ ɖe mía ŋu le esi ke míele subɔ le nyateƒe me eye míɖe asi enya sesẽwo gbɔgblɔ. Míɖo la gbe nu le nya sesẽ gbɔgblɔ gbɔ. Mímaxa Mawu o. Ke boŋ míaxa mía ɖokuiwo be es be ɖe míle Mawu subɔm nyuiea? Ne ele gbe subɔ aleke dze ɖo ye vɔ̃nɛ ɖo ye me eye vɔ̃nɛ ale si ke dze be nàvɔ̃e ɖo la, mègavɔ̃ naneke ke o. Eƒe ŋugbedodo la va eme na wò le agbe me godoo mada o. Mawu medaa alakpa o, metrɔa eƒe nya o. Egblɔ be matsɔ eƒe bubu ana ame tutɔ aɖeke hã o. Eya ta nɔvinye, se gbe ya gaƒoƒo ya me. Eye wògblɔ be, Ekema, haleluya, miakpɔ vovototo si le ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖi la dome. Mawu awɔe bena le ema didi o la, woakpɔ vovototo si ke le ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖi dome kple vovototo si le ame se ame si subɔ Mawu kple ame si mesubɔnɛ la dome. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Vovototo la va la nɔvinye. Mawu la de vovototo mía ame dzɔdzɔewo kple ame vɔ̃ɖiwo dome kple ame siwo subɔnɛ kple ame siwo mesubɔnɛ o la dome. Eyae nye míaƒe dziɖuɖu ƒe ɣeyiɣi. Eya ta nɔvinye, medi be nàse nya ya. Medi be nàka ɖe Mawu dzi aleke bena mègagblɔ enya sesẽ aɖeke le Mawu ŋuti ke o. Elabe esia nye Emɔxenu geɖe le Kristotɔ geɖewo ƒe agbe me egbe. Elabena misusue be, O, nu ka ta ye míawo míele aya ɖum leke o? Míawo le Mawu subɔm gbe sia gbe, le gbedoɖaƒe yim gbe sia gbe, le konyi fam gbe sia gbe, vɔ míaƒe míawo koe le aya ɖum leke ɖe. Eye fi ka Mawu alé wò? Kpɔ ame siwo mele tsɔtsi yim o, ame kewo mefɔ le eme kura o, menya be Mawu li hã o la, wotɔ mele nyonyo na wo, enuwo le dzi dze na wo ye mígblɔna. Mawu be gagblɔe ke o, nɔvinye. Aƒetɔ be gagblɔe ke o. Gbeɖo ŋu ɖe eya ŋuti ko. Haleluya. Gbeɖo ŋku ɖe aƒetɔ ɖeka ŋu ko nɔvinye. Eye nàtrɔ ɖe ŋu, nàvɔe, nàsubɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me ne nàkpɔ be ɖe ale awɔe alo mawɔe mahã. Ebe yeade vototo ame siwo nye ye tɔ kple ame siwo menye ye tɔ la dome. Ame siwo nye ame dzɔdzɔewo kple evɔ̃ɖitɔwo la dome eye adze madidi o. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Adze madidi o le Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye yeade vovo ame siwo vɔ̃nɛ kple ame siwo mevɔ̃nɛ la dome. Aƒetɔ ye gblɔe ɖo. Ebe ye aʋakɔ ƒe aƒetɔ ye gblɔ nya sia. Ɖe mawɔe oa? Awɔe godoo. Nɔvinye, Se Mawu ƒe gbe ne nàɖe asi enya sesẽwo gbɔgblɔ ɖe Mawu ŋu, ne nàtrɔ ɖe Mawu ŋu egbe kpɔ be ɖe Mawu mayra wò mahã, ele ayra wò kakaka. Amen. Ele ayra wò kakaka. Mida akpe na Mawu. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Meda akpe be ele to dzi esi. Mawu ne yra wò. Ne gba yra wò ke. Ne ganɔ yra wò nu ɣesiaɣi elabena yeƒe yayra enye yayra si ke nanya anyi nana anyi ɖaa eye ne eɖo ŋku ɖe ŋuwòa, awɔe na wòade go. Egase nɔviwò Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission, Australia. Woyra wò kaka le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.